Nakpi takin ah lungdam. Khai le tuni in ah thunget dingin ah ka nuno zong kikhawm zo ta hi nuam mahmah, nung nipi zong kikhawm zo lo in, Kimte zong zatong tuak ta mah tawh cidam. Tua lo i thungetsak dangte zong amau khua, amau mun ciat ah na na zuan ta khin in ah. Tuni a i thunget dingin ah guai, Pa Thangte i tunu koi ta Niang Huai Kim. Mah hi mate. Tua a dingin ah zato lum. I ei tua, i tano a ding, tua ciangin ah U Mang no Ning Hau Mang zong Mandalay pai, Zangkong a sikhan a hong bang. Hong ciahsak thei nai lo maw tua. Ama dam nading thu i ngetsak kul inteh. Tua khit teh US a Sia Khai, Sia Cin Khua Khai i tanu, Lian Nu zong thu hong ngetsak un ci-in ah, hong cial ahih manin ah tua phawk kawmin ah thu i ngetsak ding leh. Tuni in ah ei lakah cina lunate i vengah, i inn kiangah, i inn sungah, zato ah, sikhan ah, hih dan a a min i lawh khak theih loh khawng i phawk tua om leh zong thu ngen ni in maw tua. Tuate i neih ngei mah bangin ah khatvei zang kik lai mai ni in ah, ei lakah thunget deih i om leh zong i omna pan dingin ah, eima natna tungah eima khut nga in ah, i theihsa mah bangin ah tu laitak pen Kha Siangtho hun hi in ah, Jesu pen a mipum ah hong tuak nawn loin Kha tawh hong pai in ah, cinate adingin ah na khut na ngak uh leh ci-in ah, aman khut hong keng nawn lo, aman kam hong keng nawn lo in ah, eima i khut, eima i khe aman hong zangin hong luah in ah, tua damna hong pia, na hong sem Topa ahih manin. Halleluiah. Tuni in ah ei lak panin ah maw tua thunget deih i om leh zong, i natna lawnte a om leh zong, tua tungah i khut nga in ah thu ngen ngiat ni in ah, i vekpi tangin a gingkhia in ah ken thungetna hong nei ning in ah, ei lak panin ah thunget deih i om leh zong, i omna pan ding to leng maw tua Pasian in ah hong mu hi ei. I natna san ah i khut i ngak theih dan a om leh zong nga in ah, tua adingin ah thungetna hun khat la pak ni. Kong biak uh a nungta Topa Pasian, ka mawhna khempeuh hong maisak a, natna khempeuh hong damsak Topa, na min siangtho kong phat uh hi. Hankhuk sung tung dingte nangawn thathak hong guanin hong cidamsak a, hoihna le hehpihna tampi tak tawh muvanlai tha hong dimkik thei Topa nangmah na hih manin, tuni zingsangin ah nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih biakinn hong zuan na tanu na tapa khempeuh tungah nong piak biakinn tun zawh nading damna hatnate hangin ah lungdam ung. A om lai natna satna teng khempeuh tuni a vekin Jesu min tawh tuisuakin bei ta hen. Singlamteh tung pana hong luangkhia itna le vangliatna tawh hong pai damna thupha mimal kim tungah hong tungsak ta in. Na mainuai-ah nangmah muanna tawh hong dingin, natna ading thu ngen a, amau khut mah a ngaknate na Kha Siangtho in hong luahsuk in ah, a kicing damna a ngahna uh thupha suak ta hen. Topa Pasian, zato ah ahi zongin, inn ah ahi zongin, khual dangah ahi zongin, cina lunate adingin ka kipulakna khempeuh uh nangman thei teh, nangman mu teh, na hehpihna kicing takin hong piaksak inla, a omna tek pan un ah damin, thahatin, nangma hehpihna hong phat thei dingin na vanglian khut tawh hong lawnsak inla, na hehpihna kammal tawh nangman thu hong piaksak inla, na damna vangliatna amaute tung hong tungsak ta in. Ka damna uh Pasian na hihna cinate tungah nangman hong kilangsak inla, Topa Pasian, taksa lamah damlohna ahi zongin, lungsim kha zawngkhalna khempeuh tuni-in ah nangma thu le nangma maipha tawh hong beisak in ah, cidam lungnuam takin nangmah hong phat le hong bia tanu tapate ahi thei kim dingin na hehpihna hong tungsuksak ta in. Topa Pasian, tuni hih lai munah hong pai thei mi thak mai thakte, khua le tual pana hong pai khempeuh zong Jesu minin ka muak uh hi. Mantaka biakinn hong zuan na tanu na tapate hangin ah zong lungdamna hong ko ung. A thakin ah ko teng nangma hopihna le nangma lawnna tawh, nangma vangliatna mahmah tawh hong tuam inla na thupha hong pia ta in. Biakinn hong zuan thei lo khualzin gamvakte, Kawlgam mun tuamtuam a om ka mipihte, na mi siangthote ading thu hong ngen ung, thupha hong piaksak in. Amaute tunna mun le a maban uh le tu laitakah a tuahkhak uh, a dinmun uh ko thei kei ung, nang a thei pen Topa na hih manin a hoih in ah thupha hong na piaksak ta in. Gamdang leidang a tung khinsate, a nuamsate, a gentheite, a cidamte, a zawngkhalte a kipan Ka mipih khempeuh uh hih lai mun panin Jesu itna tawh, itna mahmah amau tawh khahkhia in thupha ka pia uh hi. Mundang leidang a omte, Kawlgam mun tuamtuam a omte le hih khuazung mahmah biakinn hong zuan thei lote khempeuh tungah nangma thupha a kibangin hong piasuk ta in. Nangma hehpihna kiciangtan lo hi. Na itna in ah mong nei lo hi. Tua mah muangin na kiang kong nai uh hi. Thupha hong pia ta in. Topa Pasian, na kammal, na thu a hing a nungta ahih mah bangin kote adingin tuni-in a thakin ah mimal kim adingin ah thupha hong suaksak inla, nangma hopihna, nangma lawnna le nangma maipha ka ngahna uh hong suaksak dingin hih khempeuh adingin thu ngenin Jesu Khazih min siangtho suangin na khutah kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen, amen. Lungdam ei le, lungdam ei. Tua kik ni maw. Dena i zaksa mah bangin ah mai nipi pen leitung bup nek khawm nipi ding hi in maw taw. Tua pen i neih ngei mah bangin ah i biakinn ah zong i neih banah biakinn hong tung zo lote in zot in ah siate siamahte in ah hong neihsak ding. Baya, i theihsa pawlkhat om in, i phawk khak loh a om loh nadingin ah ko inn zong ba namtang vo ci-a na khat nuamte in ah hong zasak le uh cin maw taw, tua zong Topa minin hong gen nuam pak ing ei. In a kizom in ah gawmkhawm kha kei leng bel hoih in cin, tua pen mai nipi maw. Tuate mai nipi kik leuleu pen tuu kan kaihkhopna hi in ah, tuu kan kaihkhop. En a kammal dangin ci leng i Khuado, BAG Khuado ni ding hi, 13 ni pen. En a Zo puan khawng silh dingin, tuate tuu kan cih takteh lei pana a piang teng diak cih khawng maw taw. I an kam ning a kipan a vekpi ta lui zeizai dingin ah, siate bang a kawm a daksak kiaukiau bek dingin ah. Tua pen tuu kan biakpiakna in ah zang ni, Zogam a ding zong thungetna a tuam vilvel in ah nei ding hi a. Tua pen mai nipi sawn maw, 13 ni a ding. Tua khit teh 20 ni pen, nipi thumna pen General Council Sunday hi in ah, GC a ding zong thu i nget kul ding. In, ei mahmah zong a thak a Topa sungah tha i lakna in ah i zat kul in cin. 27 nipi nunung pen BMTC te sangtuah pawi hi ding. Hi tengah buaih nen taben a khana mah, a khana napi tawh gawmkhawm ding maw taw. Tua tu kha sung i nipi teng tua ci dan in ah om to zihziah in ah tua mangngilh kei ni ei. In, mai nipi pen dena i gensa mah bangin leitung bup ah Khristian khempeuh in ah amau biakpiakna hun ah nekkhawm a nek ngiat ni ding ahih manin ah thungensa in ah maw taw, thungensa in ah, ki-apsa in ah Topa min tawh i kuan ding hi in ci ei cih tua hong zasak kiksak paksa ing ei leh. ဒီနေ့ရောက်ရှိလာတဲ့ ယုံကြည်သူ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ဒီကနေ ယေရှုနာမ၌ ကြိုဆိုတယ်။ အရောက်တိုင်းပေါ်မှာ အသစ်တဖန် ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေလို့။ ဒီနေ့အတွက်က ကျွန်တော် ကျမ်းစာနှစ်ပိုဒ် ဦးစွာဖတ်မယ်။ အဲ့ဒီပေါ်ကနေ ကျွန်တော် ဆုတောင်းရမယ့်အရာတွေ၊ မျှော်လင့်ရမယ့်အရာတွေအတွက် ကျွန်တော် အဓိကထားပြီးမှ ဝေငှလိုတာဖြစ်တယ်။ ရာဇဝင်ချုပ် ဒုတိယစောင် အခန်းကြီး 7 အခန်းငယ် 14 ကို ကျွန်တော် အရင်ဖတ်မယ်။ ရာဇဝင်ချုပ် ဒုတိယစောင် အခန်းကြီး 7 အငယ် 14 မှာ ငါ့နာမဖြင့် သမုတ်သော ငါ့လူတို့သည် ကိုယ်ကိုကိုယ် နှိမ့်ချသဖြင့် ငါ့မျက်နှာကို ရှာလျက် ဆုတောင်းပတ္ထနာပြု၍ အဓမ္မလမ်းကို လွှဲရှောင်လျှင် ငါသည် ကောင်းကင်ဘုံ၌၎င်း ဘုံ၌ နားထောင်မည်။ သူတို့အပြစ်ကို ဖြေ၍ သူတို့ပြည်ကို ချမ်းသာပေးမယ်။ I will heal their land. ပြည်တော်ကို ငါ ချမ်းသာပေးမယ်။ မြန်မာပြည် ချမ်းသာရဖို့ ကနေ့ ကျမ်းစာက ကျွန်တော်တို့ကို ဆုတောင်းဖို့ ဒီနေရာမှာ လမ်းညွှန်ထားတာကို ကျွန်တော် ပြောချင်တာဖြစ်တယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒုတိယကျမ်းပိုဒ်အတွက်က သုတ္တံကျမ်းနော်၊ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 10 အငယ် 22 10:22 မှာ ထာဝရဘုရား၏ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာသည် စည်းစိမ်ကို ဖြစ်စေတတ်၏။ ထိုစည်းစိမ်နှင့်လည်း ဝမ်းနည်းခြင်းအကြောင်းကို ရောနှောတော်မမူတဲ့။ စည်းစိမ်၊ ဘုရားကောင်းကြီးမင်္ဂလာ စည်းစိမ်ဖြစ်စေတတ်တယ်။ ဒီကျမ်းပိုဒ်နှစ်ခုကို အခြေခံပြီးတော့မှ ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်သူများအနေနဲ့ ပြည်တော်အတွက်၊ နိုင်ငံတော်အတွက်၊ မြန်မာပြည်ကြီးအတွက် ဆုတောင်းရမယ်။ ဆုတောင်းသည်နဲ့အလျောက် ဘုရားကလည်း အဖြေပေးပြီးမှ ချမ်းသာပေးမယ့် ဘုရားဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒီအကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ ခွန်အားရယူဖို့ရန် ကျွန်တော် ရွေးချယ်လာတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်တွေ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Lai Siangtho i sim nadingin ah mun nih tel hangin mah, tua Kawl lai ah i sim pen mah hong sim kik lai mai ning ei, ei kam in ah. Khangtang Thu nihna, Khangtang Thu nihna a lian 7 a neu 14na ah. Hih pen pawl namkim thunget khawng, i thungetna i bulphuh den ahih manin ah, tampi zong lot ngah liang khin ni in ah. Keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin, thungenin ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh, tua ciangin keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khelhnate maisakin a leitang uh ka hoih kiksak ding hi. Halleluiah. I gam cidamsak ding, i leitang ah thupha hong pia ding Topa hih kammal tungtawnin ah a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna dinga i tel dena Kawlkam ah i simkhiat pen Paunak a lian 10 a neu 22na ah, Topa thupha in mite hausak a, dahna gimna tawh piakhawm lo hi. Amen. I vekin a simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa thupha in mite hausak a, piakhawm lo hi. Amen. Amen. Dahna gimna kihel lo, lungkham patauh dipkuat a kihel lo. Topa hauhna thupha mimal kim tungah hong tung ta hen. Halleluiah. Kha le tuni in ah a thakah i lungngaih dingah ka ut tampite lakah nungin ah gen khin ve hangin ah mah tawh, Topa Jesu in ah vantung ahi zong leitungah ahi zongin ah thuneihna, authority kici khempeuh kei khut sungah om khin ta ei a cihte lakah vantung tawh kipawl thuneihna pen kha sungah hi in ah, kha galdona adingin ah Pasian thupha hi. Hih pen thu um mi khempeuh in ah i galvan ding hi pai. Tua khit leitungah om vangliatna a cih leuleu pen thupha hi. Amen. Thupha hi ei. Leitung vangliatna i cih pen thupha hi ei. Amen. Thupha ngah lopi in kuaman vang nei lo hi. Thupha sang lopi in ah kuamah kizahtak lo hi. Kithupi sim thei lo hi. Tua man leitung thupha, leitung vangliatna a cihcih pen hauhna ahi ve. A diakdiak in ah tu laitakin ah Kawlgam i kisap, Zogam i kisap pen hih leitung vangliatna i neih theih nadingin, mite simmawh le mite huat i suah loh nadingin ah Pasian thupha kisam hi hang. Amen. Pasian thupha kisam ngiat hi hang ei guai. I theihsa hi. Tu laitak gam khat hi lel napi in, kumpi khat hi lel napi in, leitung bup in ah a buaipih mahmah le mitsuan ah a kinei pen American te hi pong ahi ve. A hang a dang peuhmah om lo. Israel te le Pasian a teel tuam hi in ah tua bel nial thei lo. A iang American te hih zahtak ah leitung bup ah thu nei a, mun khempeuh ah ta kawikawi in ah, meeting khat kah le American tamada pen a tuam khat a bu ciah kei den kei ahi ve. A hang pen a dang hi lo, amau hau ahi ve. Hauh cih taka hau. Tua ahih manin ah leitung bup in amau zahtak hi ziau lel. Singapore, ei Zangkong khuaciak khawng hi lele a gam buppi hauh cih taka hau ahih ciangin kuamah kihta loin leitung khempeuh zong thupi sa kei lel hi ei. Tua ahih manin ah Pasian thupha ngahte pen vang a kinei pah lel hi in maw. Halleluiah. Ei zong Pasian thupha a ngahte i hih ding Topa in hong deihsak hi. Amen. Gui liailuai a, gui liailuai khawng a thum puatpuat thapai a deng a, la kha mi miahmah ding cih tak tangpong mawk pen i phuahtawm hi vaw hi kei ve. Pasian thupha tawh a nungta dingte, vang a nei dingte hi hang. I gam sungah en lehang zong maw, i pawlpi sungah zong, i khua sungah zong, khuanu khuapa i neihte zong na en leu cun a tamzaw pen i kona hi kei. Bibuk khawng ah, ahih kei leh mi inn nuai kiu khat khawng sap khian khawng a tua tawh khuasung khawng makai vava ci bang om thei lo hi e. Thupha, muh theih thupha mah a ngah zekte mah in ah leitungah vang nei. Tua leitungah vang a nei i cihte pen Pasian thupha a ngahte hi e. Halleluiah. Hih pen mi kideidan nang hi lo in ah, i Pasian thupha in ah mite hauhna pia in ah, dahna lungkhamna tawh a kigawm het lo thupha hong pia Topa ci. Guai, za tek ni in ah, tuni a ka thugen ding pen tawmcik khat, bangci ding ka, a negative hong san luat a, mataw a lehlam pian hong hih luat leh nomau na na khinkhai siam un la. Tu kha, September kha 19 ni in ah Europe gam kipawlna EU Parliament in ah meeting pi khat nei in ah, tua sunga agenda pen Kawlgam tawh Iraq te le Turkey, hih gam thum pen leitungah a sahuai pen gam, a gilo pen gam, a zawng pen gam, gawt beh lai ding gamte hi ci-a kikum. Tua lakah Kawlgam zong hel uh ahi ve. Tua ahih manin tua sunga a thugenna uh ah, thugensatna thum a neihte lakah, ci mai ni maw, i Kawlgam adingin ah thu i nget kul ding ahih manin, tuate cih bangbang a piang pahpah ding cih ahi sam loh hang, leitung mihaute, mipilte le gamliante i hong muh dan le ei dinmun zong en kawm a, Pasian mai-ah thu i nget ding kul ding ahih manin hong gen mai leng. Tua ka gen thum teng pen Iran tawh Turkey le Kawlgam pen luahkhuan a yi a om lo, mi a kisimmawh ngiat, a guallel dah a kitutcipna gamte hi ci-in ah amau tua kikum uh in ah kipsak. Tua mah bangin ah tua a gitloh luatna uh pen lauhuai mahmah, lunghihmawhhuai mahmah hi ci-in ah ciamteh matanten ci. Tua khit takteh hih bang gitlohna pen EU te in ah i nial hi, i deih kei hi, hih bang peuhmah gam le ki-ukna, mipi i haksat luatna pen kideih lo hi ci tua matanten in ah. Tua ahih manin ah tua tawh kizui in ah Kawlgam bangbang ci uh hiam cih leh, aw, Seven Day Journal sung pan ah kong muhkhiat hi. Tua sungah a genna ah Kawlgam ah tu laitak ah makai Daw Aung San Suu Kyi le galkap lam ah uliante tawh limtak ah i hilh kul ding hi ci-in ah amau tavuan la uh ahi ve. Amau hilh tawh i hi pah hanan diam thei kha ngei mah tawh. A hiang tua dingin ah amau hong ciamteh uh. Hih a khensatna pen me tawh, vote tawh hi in ah, a tua tenga Parliament, EU Parliament ah a kah pen mi 652 kah in ah, Kawlgamte pen gina lo hi, dan piak ding hi, ci-a a thukim pen 546 pha in ah, sam uh cia, cia a kankuat pen 12 pha in ah. Thei kha nge amau ci dandan hi mai lo dia cia, cia ni pen, cia ni a om pen 94 pha. Tua man bangmah pen khensat uh hi mai ta hi ve. Tua ahih manin ah hih makaite a ginat kei veve leh ci ni, a diakdiak gitlohna tawh, kisimmawhna tawh, minam neute tawh cilcipna tawh hih zah siasuak ahih manin leitung bup a bai a ka bah a pipi saya ya zawet muh khung yung ah a makaite i ten kul ding hi. ICC a cihcih pen uh. Tua ciang tun e. Tua ciang tun in ah ka hih ci ngaihsut teh, tu laitakin ah zong UNO, tu laitak tun pen man khin in ci mah, tu UNO ah nilakhanpi a om hi. I Kawlgam pan zong kusale kipai in ah, mi gilote hi uh teh mah thatang ci a, a kusale buppi in ah tua ding a ci in ah. Ei a ding a i makaipi ci ni, Sia Khau Do Suan in nial cih tak mah mi bel nial. A kidotna zong tonpi khat mah aman phi thei. Ahi hang a phi theih loh zong hon khat om ahi ve. Amau ei hih dan le amau hong dot dan pawlkhat sungah zong buai veve ci mai ni. Zuau den kei la hi thei sam lo ahi cianga. Tua takte tom gen mahmah leng dena ka cih mah bang a negative lam lua a patauh guap dik ahi sam lo hang. Tulaitak pen leitung bup ah a kidai ahi ve, Kawlgam pen a kidai. Hong ki-eng lo. Thupi hong kisa ngiat lo. Nidanga Saddam Hussein a kimata a kigawlkhai dana gawlkhai mang ding hi ciang kimu hi lai zang ei guai. Ei bel khuai phawk khol kei kha ahi zongin mataw i gam. Tua hi ciangah Pasian in ah Lai Siangtho sungah gen, tua banga haksatna na tuah uh takteh na leitang uh, na mite uh, na gamlak uh guah nangawn zo lo a, a keu cipa haksatna na tuah uh teh keima mina a kisam ka mite in thu na ngen un ci. Halleluiah. I thunget ding pen tu laitak hi ei guai. I thunget ding pen tu laitak hi. Dena i gensa mah bangin ah i Kawlgam ah Pyidaungsu ban, i Kawlgam ah ban, ဘဏ္ဍာရေးဝန်ကြီး ni i neihna ဒုဝန်ကြီး pa in ah tununga a gen khat. Tununga a gen khat ah zong, ဝန်ကြီး U Maung Maung Win in ah World Bank pana leitung bup ban kipawlna pana Kawlgamte huh nadinga leitawisak ding a kici tan tampi takte lakah tan 200 phiat kik uh ahi ve, dok kik. Piaktak sa lo. Piak huai hong sa lo. Piak dingah a kigelsa nangawn hong khiapsak uh. Tua hi takteh i Kawlgam pen mi muhna ci ni. Eima muhna le Pasian muhna pen a tuam khat ci ziau ni maw. Mi muhna tu laitak pen a siahuai mahmah dan khat hi le hang kilawm. Tuate i gam sungah a nuam hiam ci leng zong, guai nupi gal gen vanglak leng, galte khawng in ah i Tedim khawng nawk a peuh a na kinawng a, bai a na kinawn nawn dan khawng in mataw, Mandalay a kiman in ah, tuaten thauvui thautang honpi khat pua in cih khawng. Hia Zogam tenga omte, gamnuai mite khawng tawh a galvai ding khawng na kikumkum in cih khawng peuh hong kinungphawk in ah. Tua ciang ei pen i theih loh kala a pualamte muhna ah ei pen galgam a om dan ei ve. Thautang a kisai nai lo bek in galgam a om dan. Ka cihte thunget ding i deihna, i tel ding i deih luatna hi. A kilau phawn kawm hi kang mataw. Tua hi cianga tunung in ah American tanzung pana amau train khat tho pian in ah, midang bel ko sai thei kei ung in ah, Naypyidaw, Yangon le Mandalay a om American gam mite aw, 16 ni tu kha, tu kha 26 ni zanhal maw, le mai kha October kha 16 ni, ahih kei leh 26 ni in ah hih khuapi thum ah bom kikhuai ding ci-in ah geelna om kithei kha ahih manin na na kidawm un, na pilvang un ci-a amau mi teng tungah zasak ahi ve. Tua hi ciang i Kawlgam in ah tua dan ahi takpi peuh hi kha leh ci-in ah lungchungzi pen tun nasa taka a kibawl. I khuapi teng, i khuapi muan tengah cih khawng peuh na na hi thotho in maw guai. Hih bang hun tak ciangah i kitangsap pen keima mina a kisam ka mite in thu ngen hen. Amen. Khatvei lai, ka mina ka sap ka mite in thu ngen hen. Thu a nget leh ka za dinga, a gam uh ka cidamsak ding Topa'n ci hi. Na leitang uh ka hoihsak kik ding Topa'n ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tu laitakah i kitangsap pen Pasian thupha hi. Lei thupha ahih leh Pasian kiang pan ahih kei leh kip kei lua mah tawh. Zong zuihtak kei, zong kidaipih, zong kilaupih. Kul lopi a gilbem nangawn a kitung ziau thei. Lei thupha mawkmawk pen. Ai, Pasian kiang pana hong pai. Kaungyi mengela pana hong pai pen siseng, hauhna hi in, tua pen dahna lungkhamna tawh kikawmkhawm ngiat lo ci ahi ve. Halleluiah. kuamah hazat theih loh, kuamah i mawhsak theih loh hauhna, Pasian thupha cih khat na na om ei. Tua ahih manin ah hih tawh kipawl in ah tuni a ka gen nop pen, tuni a ka gen nop pen, Egypt gamah Joseph a khan lai in ah kum 7 sung nasia takin kihau in ah, khamvalpi pek a kihau zihziah in ah, tua khit teh kum 7 kizawng ci. Tua mah bangin ah a sawt lo in ah hih leitung bup ah Pasian kiang pana hong mai gimna lianpi hong tung ding in ah, kum 7 gimna hong tung ding. Tua kum 7 gimna ma-a hong pai ding pen hauh mahmahna thupha hong pai ding hi phot ahi ve. Halleluiah. Hih pen Pasian zia hi ei. Ei nial thei, ei langpan theih zong hi lo. Tua ahih manin ah sianggen ni tu laitak pen kum 7 gimna ma-a i hauh mahmah kum ding ahi ve. I nopsak kum ding hi ei. Pasian thupha i san hun ding pen tu laitak teng hi. Halleluiah. Tua thupha ngah kum 7 hong cing khit takteh gimna kum 7 hong pai ding. Tua hi ciangin bang ahi zongin ah guai, Pasian mai-ah i thunget ding pen hih gimna kum 7 ma-in ah Egypt gama na nasep ngei mah bangin ah ka gam uah Pasian thupha in mite hausak a, lei thupha, leitung thuneihna, leitung vang, i minam bup a galte, gamdangte, i gal ahi lote nangawn hong neu et a, hong etsualna pen, tawm khat gen lai pak leng aw. Nungah leicung lutat muh a cih mah tawh Thai a Mangkangte nungak khat, nungak maw, numei khat le pasal khat kithat in ah, 2014 kum pek ahi ve. Tua pen Kawlgam mite nih kingawh, kiman, kisit in ah, thu kikhen zel, Kawlgam pana thum cih taka va kithum zel, tua ciangin amah khan a piak khol lo a, tua a hun pen khin toto, khin toto in ah, tu nungah a hun nunung penpen ah kumpipa kiangah thum leng thahdan a kipia ahi ve maw, thukhen zum pan thahdan a kipia. Kumpipa kiang pan thum leng ci-in ah, thum hangah tu ciang pen kilamdanna lua, lametna tampi tak om lo in ah, laigelh siam khat in ah, i Kawlgam pana lai pen i zawn luat mana i thumnate nangawn min hong pisansak nuam lo, hong kisimmawh ngiat, zawng lua hi hang mah ci ahi ve. E hau, i kisak pian le bel mi tehna tawh kikim nai lo i hih man hi lel in cin mah tawh, min zawng hong sa. Tua kawmkal ah guai i gen dingah, i theih dingah ka deih pen, Pasian in ah ei pen thupha hong pia nuam. Amen. Thupha hong pia nuam. Lei-ah thupha hong pia ding, vanah thupha a ngah dingte i hih manin, ama min ah a kisam eite tungah nambat khatna ka gen nop pen, Pasian i thupha i cih teh kumpi thupha, kumpi hoih thupha, tua pen Lai Siangtho sungah a dim a hai in om ei. Amen. ဘုရားကောင်းကြီးမင်္ဂလာ၊ ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာထဲမှာ တိုင်းနိုင်ငံအတွက် ဘုရားပေးတဲ့ဆုကျေးဇူးတစ်ခုက ဘာလဲဆိုရင် အစိုးရ၊ ကောင်းသောအစိုးရဆိုတာ ကျမ်းစာကနေ ကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က လက်ရှိအစိုးရ မကောင်းဘူးလို့တော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ပို၍ကောင်းသောအစိုးရ၊ ပို၍ကောင်းသောအုပ်ချုပ်မှု၊ ပို၍ကောင်းသောနိုင်ငံ၊ သာ၍ချမ်းသာသောနိုင်ငံ၊ ပြည်တော်ကို ချမ်းသာပေးပါဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်ဆုတောင်းတဲ့အတိုင်း အဲ့ဒီအရာကို လက်တွေ့ခံစားရရှိနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ဒါအရေးကြီးတဲ့အပိုင်း အချက်ဖြစ်လာတယ်လို့ Ezekiel Lai Siangtho sung pan en pak sai leng maw. Ezekiel a lian 22, a neu 25na ah, tua pan hong simsuk leng 27 dong khawng simsuk pak ning ei. A uliante uh pen ganhing a that humpinelkai hawk tawh kibang uh hi. Amaute in mi thatin a sum le a neihsa khempeuh laksak uh a, a mi thahna hangun Numei tampi tak meigong suaksak uh hi. Hamsiatna ngah gamte, hamsiatna ngah kumpi gamte a genna hi. A siampite un ka thukham palsatin a siangtho biakna nate ninsak uh hi. A siangtho biakna nate le a mawkmawk nate khenna mel nei lo uh a, a tate uh tungah a siang le a nin a kilamdanna zong hilh lo uh hi. Sabbath-te zong donin nei lo uh hi. Tuate khempeuh hangin Israel mite in kei hong zahtak lo uh hi. 27 ah, a kumpi uliante uh pen a samatsa uh bal gawpgawp ngehon tawh kibang hi. Sum ngah theih nadingin mi that uh a, kulh nin kimlai leikang tui tawh a kizut kang bangin a kamsangte in hih bang mawhnate imcip uh hi. A man lopi mangmu uh a, a man lopi in mailam thu gen uh hi. Topa ahi keimah in amaute tungah thu gen lo napi-in, Topa Pasian in hih bangin thu gen hi ci-in zuau phuakin mite tungah thu gen uh hi. Mi cithei-a a kineihte in mi khemin a na sut uh hi. Mizawng mi cimawhte bawlsia in pemtate tungah nuam taksa in khualmi khualna mel nei loin a ut ut in gamta uh hi. Keimah in ka hehna tawh ka suksiat ding hun ciangin kulh a ciang zo ding, kulh a cipna munah a ding zo ding le gam sung a hu zo ding mi khat amaute lakah ka zong a, ahi zongin tua bang ding mi khat beek ka mu kei hi ci. Hih Lai Siangtho hun lai-in ah Ezekiel sunga Pasian a na lah, na kumpite uh, na uliante uh pen a samatsa hong kituh kha le ci bang kek khat a, amah mah in lai buatbuat a ne a, mi zi mi ta meigong tagah suaksak a, zawhthawh thu tawh a neihsa uh la a, numeite khah khong lo a, pasalte sila in khawi a, nakpi taka netcipna le bawlsiatna tawh a om kumpi gam na suak ding uh hi ci-in ah Thuciam Lui Ezekiel hun sunga, Ezekiel hun sunga Pasian kamsangte i gen. Dena i sim mah bang tua lai, tuate sungah kamsang ah a kineite nangawn in ah kamsang zuau hon tangin ah hoih lel ei, Topa thupha hi ei ci-in ah a sia mel, a pha mel, biakna vai mel le a leitung vai khen nawn mahmah lo in ah tua bang na helzau gawp siampite nangawn tua zah in ah thanghuai ta hi. Tua ahih manin tuate tungah siatna, siatna tampi tak tung a gam mi tawh gen thei hi ci. Kahla sungah zong Pasian in ah a mite tungah om siatna tawh kipawl, a uk kumpite amau a simmawh a bawlsiate tawh kisai-a a gen khat sim lai pak leng. Kahla a lian 5 a neu 8 panin hong sim ning ei. A neu 8 panin he. Silate sanga a zahpih huaizaw mite in hong uk ta zen uh a ci. Gam cidam lote a genna maw? Silate sanga a zahpih huaizaw mite in hong uk ta zen uh a, kuamah in amau khut sung panin a hong honkhia thei kei hi. Gam sung tengah misuamte dim ahih manin luangkham zen mahin an zong dingin ka pai uh hi. Daihna om lo. Suna khual kizan zin ngam nawn lo, zana kipai ngam nawn lo. Migilo tam lua, daihna om lo, damiah tam, misuam mi tam mahmah. Tua ahih manin ah nek tawm ding nangawn pen lam lau kawm mahmah sa in ah ka zong ta uh hi ci. Gilkial luat manin cisa in ka na tun uh a, ka pumpi uh mei-amsa bang hi. Zion mualah ka zite uh hong kibuansak a, Judah khua khempeuh ah ka tanungakte uh a hong kibuansak hi. သက်ငယ် မုဒိမ်းလောင်းတွေ၊ မတော်မတရား မုဒိမ်းကျင့်မှုတွေ၊ ဘာတွေညာတွေ tampi tak om ci. Ei gamah zong tu laitakin ah tuate om i hih leh, hih hamsiatna panin, hih haksatna pan i suahtak nading pen a thungen ding ei mah. Halleluiah. Kingawhngawh se lo ding, tuate hang hi, tuate hang hi ci lo, ei mah in ah Pasian mai-ah ka min ah a kisam ka mite in thu ngen hen cih mah hi ni lo ei. Makaite hong kikhailupsak a, putekte hong thusimsak kei hi. Tangvalte sila bangin aana tawh an kigawisak a, naupangnote sing kidomsakin a lelh pipi un a kipuasak hi. Kum cing nai lopi galkap lutsak, kum cing nai lopi na kisawl, sangkah hun ding kim lai, niangtui sai peuh ah sum thalawina om. Hih khempeuh pen tun ciangah i zakpat bek hi lo in, Lai Siangtho lui sung hun sungah zong a om hi in ah, hih bang mun, hih bang gamte adingin ah Pasian thupha i cih bang ahi tam? Pasian thupha i cih bang ahi tam? Hih pen ei a tawh a kituak ahi zongin, a kituak lo ahi zongin ah tua ciang ci ni. Tua ciang ci ni. In, hih tawh kisai in ah i lamet ding Topa in hong piak Hezekiah a lian 32na om ei guai. Halleluiah. Hih pen hong sim ding hi ngei, limtakin na na ngai vo. A haksa in na na ngaihsak vo. Na, mitsinsa hi lo. En un, ni khat ni ciangin thumaanna tawh kumpi khat hong mang ding a. Hoih i saknate amen ci pampam leng hi pah lo ding maw taw. Hei. Tua pen bang hi ta maw. En un, ni khat ni ciangin thumaanna tawh kumpi khat hong hang ding a, hong mang ding a, thutanna tawh uliante in hong uk ding uh hi. Hei, thutang tawh hong ki-uk ding. Thumaan gualzo ding. Melthei vai tawh kigualzo, kigual lel lo dingin a maan pen gualzo ding ci. Halleluiah. Amaute pen huihpi panin belhna, guahpi panin bukna bang ding uh a, sehnel gam sunga tui luang bangin, nisa gam sunga om suangpi lim bang ding uh hi. Halleluiah. Tua Pasian hong piak ding thupha, kumpi thupha i cih pen mi khempeuh a belh, mi khempeuh in a muan a suan suak ding. Meigong tagahte in a aku penpente hi ding. Mizawngkhal, mi cimawh, mi gina lote in ah zong angtanpih uh hi ding. Den a i gensa mah bangin ah, tam gen leng kei angsung gen hong bang ing in ah, gamdang gam khangtote bang a bel mi khe a zang zo lo a, leng tawh kisawnte bang a kibu mahmah hi in ah. A bang tua bang lunglung ding in ah om hi diat lel ve hong kici ding a, en phuak tawmtawm in ah nuam mel lo in ah. A yang hi dan pulpit khawng kibawlsakte bel a laisai. Pawlpi pen a cidam pawlpi hi ei. Tua zah khop in ah kei bek hi lo maw taw. Cina luna kua teng om a, genthei haksatna tuak kua teng om a, nikten puansilh kisamna om leh inn tungah na deih hun un en la vo, a neiten na na khai kik zel un la, a deihten la hen uh. I sep hi. A nuan kisam lawmlawmna om khak uh leh biakinn ah bung khat hong pai la, hong la vo. Tu mah zong tua a kihawmhawm, a kikoihkoih ahi ve. Hih banga mi gina lo, mi tuahsia, mi hamsiate a don kumpi hoih khat kong pia ding a, ci ahi ve. Halleluiah. Nisa laka a lim i belh ding suangtumpi hong bang ding hi ci. Amaute lungtomin hi phangphang lawn lo ding uh a, deihsakna lungsim tawh teltakin thu gen hiathiat ding uh hi. Dong mang lote tiang suai ve uh a, thongkhia lel ve uh a, tua ci sukgiap lel ve uh a, hih upadi hi lo maw cih pen man napi in mipi a dian na lua ahi ve tua pen. Mi pen nuntakna nei in, hinna nei in, Thau tawh hong kikap a i liam ma a, kam tawh hong kikap a i lungsim a liam pen na zaw lai thei in mah tawh. Mailamah Pasian in ah thupha kong piak taktak a kicin ni takteh, hong kicin ni takteh, amau mitsi loin micimawhte kisapna mu ding a, amau bil in micimawhte thugen ngai ding uh hi. Halleluiah. Ulian le ulian kigente bek thu lut cih bang hi lo ding. Micimawhte thu zong lut ding, tuate zong hong ngen ding uh, tuate zong a bil uh hong ngat ding uh hi ci. Mihaite pen mi thupi kici nawn lo ding a, mi gina lote pen mi zahtakhuai kici nawn lo ding hi. Tua hun Pasian in ah kong pia ding. Halleluiah. Tun tua lam mah manawh hi hang ei. Tua mah eite ading i lamet hi ei. Pasian in hong kamciam le hong deihsak thupha hi. Hih hun sungah nuam a sa ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Aana cianto lo, okchokmu, suya. တစ်ဖက်သားကို နှိပ်စက်ညှဉ်းဆဲတဲ့ ခေါင်းဆောင်၊ အဲ့ဒါတွေအားလုံးကို ငါဖယ်ရှားပေးမယ်လို့ ဘုရားပြောထားတယ်။ နံပါတ် 1 ကျွန်တော် ဘုရားဆီကနေ ရယူမယ်။ ယုံကြည်သူများ ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ ဘုရားမေတ္တာအားဖြင့် ကျွန်တော် ရယူခံစားရတဲ့အရာက ကောင်းသောအုပ်ချုပ်တဲ့အစိုးရ၊ လူသားအားလုံးကို ကြင်နာတတ်တဲ့စိတ်ရှိသောအစိုးရ။ အခုမရှိဘူးလို့ ကျွန်တော် မဆိုလိုပါဘူး။ အများကြီးရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ အများအားလုံး အားလုံးအတွက် ဘုရားအသိအမှတ်ပြုနိုင်လောက်တဲ့ နော်၊ မရှိရှင်တဲ့သားတွေအားလုံးအတွက် မျှော်လင့်စရာ ခေါင်းဆောင်တဲ့ ခိုကိုးရာဘုရင်၊ ရှင်ဘုရင် ဒါမှမဟုတ် အစိုးရ ဘုရားက ငါပေးမယ်လို့ ကတိပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် နံပါတ် 1 အဲ့ဒီအတွက် ကျွန်တော် ဆုတောင်းရမှာဖြစ်တယ်လို့။ ဒုတိယအချက်က a nihna pen maw guai, Pasian in hong piak ding thupha pen leitang ngiat thupha hong pia ding ci. Leitang ngiat thupha hong pia ding. Amen. I leitang in an hong kham ding. I leitang in eite ading khamuanna mun hi ding. Tuta dih belbel cim mun lo kei pong in mah tawh. Zan bang guah khawng zuk lualua ciangah i dai bang a na ci tam maw, i huan khang lam teng ai ding mah hiam cia i lungsim khat a tawl, i tawldam loh bek nangawn pen Pasian in thupha kong piak taktak na leitang uh hong hoih kik ngiat ding hi ci. Ten nading a nuam mahmah gam kong suaksak ding hi ci. Halleluiah. Hih leitang thupha pen Pasian in Lai Siangtho sungah zong hong kamciam ngiat hi ei guai. A taktakin simsuk ngiatngiat leng ka cih hi na. Lai sima ka kunte mipi zong na kun kha le la dak kai man kei hong dak ning hi na maw tawh. Nambat nihna i phawk ding pen Thuhilhkikna a lian 28 a neu 11 le 12na ah, ken note thupha kong pia ding a, na tenna leitang pan un ah a hau mahmah in kong bawl ding ci zen maw Pasian in. Halleluiah. Na tenna leitang ngiat uh a hau mahmah in kong bawl ding hi. Tua gam an tam zaw deuh na pai leu cin. Hi pah lel lel hi ta zawng a tut gega sangin ah tua a hau leitang hoihna na zot ding ai lel ve. Cih pak zok theih hi. Ahi hang Pasian hong kamciam pen maw, mual lak ken lak hi ta leh tua i tenna munah na khawhsa uh panin ah a hau mahmah kong suaksak ding ci. Na gankhawite uh hangin ah hong pungsak ning, a hau mahmah hong suaksak ning ci. Na leitang ngiat uh kei pan thupha kong piak hun khat hong om ding Topa'n ci ahih manin. Halleluiah. Leitang thupha. Mai nipi sa a nong ken le la ding uh dah veng, mai nipi ahi lo a kik pen na maw. Leitang thupha pen hi takah teci lak ding hi hang ei. I huanah an kam bangzah cinga, lo thang kung bangzah om a, i meh kha koi ci a om bangbang, a om bangbang keng ding. Leitang thupha a ngah mi ka hi uh hi. Topa'n ka leitang hong cidamsak hi ci, tua tawh teci pang ding inah tua thupha pen la suak ding hi hang ei guai. Amen. Nidang inah bel vaimim tawh tang tawh tawmtawm tuate mi pe. Ni cia ci a cingte in ah, hihte tawm khat hong lui leilui in maw tua ka cih teh a hawmtawi lo, lo kho zong a kitam nawn lo hi in ah. Lo bek hi lo, huan ah zong i cinsat leitang pan a hong piang gah le tehte tawh Pasian in leitang ngiat thupha a pia. Sam in ah tu in i Tedim zong khuadak le hang maw, nidang a Tedimte in ah i singkhul ding om lo in, khuakim ah kilei in a lei ding a lem lote a ding a singkung kiphuk in ah, a hiang neuneu hong selcilte kisat in ah, a tawpna tua nangawn om lo in ah, a zung nangawn kikaltang hial mah hi. Eimah tek hi hang. A zung kalh ding mah i muh tak ciang tuah pha kiza ho, praise the Lord. Hi in ah an bel khat min lo ding hi ci a, lungdam tak a, a leitang a suangtang singkhe sia a inn ah kiciahpih mah hi e. Ahi hang, tun tua panin ah Pasian hong honkhia ta in ah, i thungetna mual en le hang, hiah RC te i han khawng en le hang, singkung tawh zing nei nai kei zen ta hi ve. Nasia mahmah ta hi, i khuakim, i khuapam zong. Pasian thupha hong pia hi, kipanpan khin ta hi. Leitang thupha ngah hang ei. Halleluiah. Malakhi a lian 3 a neu 12na ah zong, na leitang uh thupha ka pia ding a, kauphete na ankungte hong neksak nawn lo ding a, van kongkhakte hong a thupha kong piakna a muh manin ah minam dangte in ah na gam uh pen tenna ding a hoih gam hong ci ding hi. A ten uh a uthuai mahmah mun hong ci ding hi ci. Halleluiah. I Tedim thu kizakna sungah Lawibel a Sia Khawm Pau i laigelh na sim kha uh hia? Lai pen sim ding ahi aw. Sim ding hi. Moh tunna peuh a zat ding hi lo in ah, Dailand book khawng a khai ding hi pong lo in ah, sim ding hi, lungsim ah i tensak ding in. Sia Khawm Pau in ah a genna khat bang hi, ka sak peuhmah pen thu nih gen in ah. Nidang in Ezra simbu sung nangawn ah Tedim khua in bangte tenna khua ahi hi kici in ah, i khuahun pen a nuam ngiat. Ci ni, kei zong mun tampi ka phak lo hang, ka phakna sunsun ah khuahun pen ei kiang za a nuam. America zong va pai le ing e. A nop laite, a nopte, a nop lote nuam lo mahmah hi e. Pingpei khawng pen om he that in ah. Ta, bai a, khua sungah patau dak ging zelzul in pingpei om ding hi ti bi pan a, na kidawk mun ci pong mun khui ci kidawk tuan ding tua. A tai lian dingin kiging khol a koi lam zuan ding kithei lo e. Amau kiangah te lah, tornado te lah, mah tawh hauh tabuang in ah, inn khawng mawtaw khawng van dawn a, ahi vangvang khawng tam phadiak e. A nop hun in a nopte hang maw, a nop lohte nuam mahmah lo ahi ve. E be, a nop luat hun la om lo in, a nop loh la om se lo in ah. Pongman, hi za, pongman. A nuam mahmah leitang gam khuahun hi ei, i gam pen. Tunung a ei mite gam thumna, gam thumna i cihcih sunsunte zong mah tawh ka phaknate ah Australia ka va pai tak mah uh leh, ei khuakhal April kha va pai pen amau phalbi ci maw, ka lai sun tawh dan tawh puan lum a kitun nenat in ah guah zu ta lai. Ka pai kik leh zong tua hun bel pel hamtang ning ka cih. Nuam mahmah lopi bang, bang ci peuhmah. Ei a pen puantung silh khat tawh phalbi lak kido, tu ka zong kingah lua. Khuakhalte zong suahtak ei leng kingah hi lai ve. Nang nop lua. I zan puante zong mah tawh i khen tangtang se lopi. Khangnote pawlkhat bang na nitak cia lup kik veve ding cin khep se lai a ta cia. A bang hi ve uksa a nusi ziau in a, nitakte kithun kik ziau in. Piang e maw, midang gamdang mun khempeuh a satte sa lo mahmah in a, a phalbi puan pen i muh tak cianga i luak bang suak zen. A lum mahmah cianga i phalbi puante en leng, ta i cik bang zeze. Ei a tua dan om se lopi. Mah tawh a hun tawh kitua tua dan i nek leh hoih lo thei cih zang om se lo. Tuk le kha le gual kha di. Thamawh ngiat lo hi lai. A migi mahmah gam a teng kha hi a ngei. Dena ka gen Sia Khawm Pau na gen mah bangin ah, nung lama gamdang hong pai i World Vision pan cia ia, Mangkangte pan, na gam uh nuam taktak, nuam taktak mah. Hi thei hileh ka yungcho Tedim a bawl nuam ung a ci se. I khuahun pen a nuam, i gam pen a nuam hi ve aw. A nuam lo bek i le cih lo mah tawh. Tua ahih manin ei mahmah zong a nuam sa mite i hih theih nadingin ah Pasian in ah i leitang thupha hong pia a, i gam thupha hong pia Topa ahih manin ah midangte in ah ten nading a nuam mahmah gam hi hong kicihsak ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Tedimte hong zinsuk in ah i sai kepte hoihtak na na khuadak pha vo khawng na kicih khak ding mah tawh. Nidang a bel i mindaina tua hi mah e. Hi a sitawng Asia khawng a bawlung a kisuihte, Bangkok bang uh in tua khitte va zin sawn uh in ah amau shopping center khempeuh in ah Kawlgam bawlung tama a gaza tamate hong nawk ding ahih manin ah na theisiam un. CCTV khawng a nei lote nangawn in thuah sem in ah tua zah takah min hong lip kha ve. Ahi hang i gam pen, i Zogam pen gam nuam mahmah, gam nuam mahmah. Pasian in ah thupha hong pia, midangte zong hong en. Amos a lian 9 a neu 13 a bang pen leitang bangzah takin thupha pia hiam cih leh maw? Amos a lian 9 a neu 13 ah, amaute pen a lo panin a leitang mah hau lua mahmah ding in ah ci. Ci zen ve aw, na ciamteh un la na sim kik leu cin. Hau mahmah ding in ah, tuk a tun tak ciang an a lak uh a zawh ma in ah tuk hong tung kik man ding hi ci zen. A tuk an teh a lak khit ma a tuk hong tung kik ding. A bang hun a an tawh lai zang ding mah tuate. An la thapai kei ding hi zen tai ve. Halleluiah. Koi, nong et dan kha up tuak kei kei ka ve uh tawh. Ete kong i up pahpah kei le maw, ei tawh kigamla ding ahi aw. Amos. Amos a lian 9 a neu 13 na, Topa in hih bangin ci hi. Sia Khai Suan in ci hi, hi lo. Topa maw, Pasian in ah a ci in ah, an lak a kizawh ma-in lo khawh kik hun tungin lenggahte, lenggahzu a kibawl a kizawh ma-in a suan kik hun hong tung ding, hun nuam hong tung ta ding hi. Mual lian khempeuh panin lenggahzu khum hong takkhia in. Bang tengteng a hiang tak ding, hong luang ding om ve aw. Lenggahzu khum hong takkhia in, mualneu khempeuh tungah lenggahzu luang ding hi. Ci, nek ding dawn ding pen tuk le khal ci a vekpi a kiphamat den kei ding, tua hun keiman kong tungsak ding. Tua dingin ah na leitang uh thupha a pia Topa keimah hing ci ei. Khutbetna tawh tua Topa pahtawi ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mite maw, Lai Siangtho tungtawn a ka muh khat, mi bat loh vai danin hong tuatsak kei un la. Pasian in a mite pen Egypt gamah saltanga om laitak en khial lo hi, don lo het lo hi. Ahi hang a piak ding zah thupha pia lo ahi ve. Amau gam, amau leitang a luah tak cianga thupha pen a full a pia. Amen. Babylon ah kum 70, kum 70 sung saltang in ah, tua sung Pasian in kem mah e, vang mah e, don mah. Ahi hang Jerusalem a ciah kik a, tua tangah a leitang banah thupha pia pen kikim het lo ahi ve. Pasian koi mun koi mun na tung zongin ah aman hong nusia kei. Halleluiah. A diakdiak in ah na ten nadingah hong koihna mun pen nang a dingin ah khamkhuk hong bang ding. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hoihna, leitang hoihna, leitang tunga thuphate bai kum kibeng leta ngah zihziah nading. Joel Lai Siangtho sungah a gen, kauphe hong peh tumsak, hong nek tumsak a mawk bei a om leh zong, tu kum sungin ah na lak loh aitang keimah hong loh kik lai ning ci zen hi ven. Halleluiah. Pasian a thak hong pia kei zongin ah a lui i ngah nai loh teng hong pia bek leh zong nuam mahmah lel ding hi. I khasum hong khang bek zong ka lai. A numei zong a pasal zong bia sai a kikhawng mahmah ci sam hi na ta. a hoih lama i man siam nak leh maw guai, Pasian in thupha hong pia lo ding, hong pia lo ding. I leitang pana aman thupha kong pia ding ci. Leitang thupha. ဒုတိယ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာက မြေကြီးကို ငါ ကောင်းကြီးပေးမယ်။ သင်တို့ နေတဲ့ တိုင်းပြည်မှာ အလွန် ချမ်းသာရတဲ့ အခွင့်ကို ငါ ပေးမယ်လို့ ပြောထားတယ်။ စိုက်ပျိုးတဲ့ နေရာကနေ မွေးမြူတဲ့ နေရာကနေ အလွန် ချမ်းသာသော စည်းစိမ်ရှင်များ အနေနဲ့ ငါ တိုးပွားစေမယ်လို့ ကတိပေးတဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ကနေ့ ကျွန်တော် နေနေရတဲ့ ဒေသမှာ နေနေရတဲ့ မြေကြီးပေါ်ကနေပဲ ဘုရားက ကျွန်တော်တို့ ကောင်းကြီးပေးဖို့ ကတိပေးထားတဲ့ အရှင် လုပ်ပိုင်ခွင့်ရှိတဲ့ အရှင်လည်း ဖြစ်တဲ့ အတွက်ကြောင့် တခြားနေရာရယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ လိုက်ရှာစရာတောင် မလိုဘူး။ ထိုဘုရားကိုပဲ ရှာဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ထိုဘုရား မျက်နှာကိုပဲ ရှာဖို့ အရေးကြီးတာ ဖြစ်တယ်။ ထိုဘုရားရှင်ရဲ့ နှလုံးတော်ကိုပဲ ရှာဖို့ အရေးကြီးတာ ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ ဟာလေလုယာ။ ယုံကြည်ခြင်း မရှိရင် ဘုရား စိတ်တော်နဲ့ မတွေ့နိုင်ဘူးလို့ ပြောထားတဲ့ အတွက်ကြောင့် ယုံကြည်ခြင်း အပြည့်အဝနဲ့ ကျွန်တော် အသက်ရှင်လို့ရှိရင် ဘုရားရဲ့ စိတ်တော်ကို တွေ့ရပြီဆိုရင် ဘုရား ကောင်းကြီးက အဲ့ဒီ သူ့ စိတ်တော်ထဲကနေ စီးထွက်လာမှာ ဖြစ်တယ်။ Tua ahih manin i zon ding pen sum hi masa kei in, Pasian maipha na na hi. Pasian lungsim i va tuahkhak ding a thupi hi. Amen. Amen. Tua hi peuhpeuh leh i tenna munah thupha hong zuan tanghial ding ci hi peuh. Hong zuan tanghial ding ci. Hih pen Pasian hong kamciam sitset. Gimna lianpi kum 7 ma-a ngah lo a phamawh Pasian hong kamciam ka lak khat hi. Leitang thupha, gamnuam thupha. A kul leh tua leitang sung pan nangawn a kham leh ngun nangawn a khangsak Pasian hi lo. I Tedim khanlawh lai-in ah, Pa Lian Gin Do Lian leh Sia U Miu Cit te phuai hong pai-in ah. Tuate, koi ta. Lo pheite. Da Bumi lama U Lian e, leisung. Tua pa zong in baw. Ngawh Cin Pau e. Tate tua hong pai-in ah. Gen uh e. Sia U Miu Cit te mawtaw tua kikum, ka kikum uh ci. Hih lei Zogam pen, Khamtung pen, a lei ngek lua mahmah lai. Nuh lua ahih manin ah kham leh ngun zong om lo hi. Suang nen vive, lei nen vive, bangmah piang lo hi. Pa Lian Gin Do heh in ah. Pasian in leitung bup pen ni khat ah a bawl hi. Zogam pen a nung bawl in ah khangno, khangmoi lua cih bang om kei, Lai Siangtho tawh kituak in a pau. Ci-in ah. Bumi siapa leh Sia U Miu Cit tai. Pasian in ah thupha hong piak takteh i leitang ngiat. Koi a kham leh a ngun tektek ta kei leh e, a zinan leh a kepsuang tuamtuamte ta kei leh e, Pasian in thupha hong pia nuam peuh leh mah tua thupha tampi tak, tampi tak lei pana a piangsak thei, singkung lopa pana a piangsak thei, miksi thovai nangawn pana ta zatui zaha a kipan a manpha tampi tak a piangsak thei Topa ahih manin ah, i Topa i upna leh i muanna peuhmah khah kei ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen gam leitang hoihna thupha. Gam leitang thupha Topa in hong pia ding. A thumna leh a tawpna bel, tun zong nene khin hang in ah, gamdang thupha, minam dangte hauhna nangawn kong luahsak ding Topa in hong ci zen ve aw. Amen. Kumpi hoih in ah hong makaih dingin, a cimawh zawngkhal khempeuh amau beel dingin, a ci thei a nuamsate tawh khut kilen a ma hong pangkhawm dingin, tua tungtawn a nuam i sak mahmah khit takteh i leitang ngiat hong cidam dingin, i lei in an hong piangsak dingin, i khawhsate kham dingin nuamsa mahmah i om khit takteh gamdangte hong lut ding, gamdangte hong pai ding, Tedim khanlawhna pen gamdangte in hong sim ding. Amen. Na um uh hia? Ei khan sungah hong pai ding ahi aw tua. Halleluiah. Tu sung pen ka na crazy mahmah ta khat pen. 97, 98 kim a Florida a revival, Pensacola revival ci-in ah. AG biakinn khat pan a, pate ni a siapa khat i thugenna tungtawn a thakhat puak kham in ah, khanlawh cih tak a khanglo kum thum sung sun tawh zan tawh Pasian phatin bia. A palikte nangawn in ah, hih dan a i pai leh bel i gam nuam mahmah in cia ka nasep ding uh tawm ei, migilo bei zo ei, thonginn teng hawm ei, cia teci a pang liang. I gamah tua hong tung ding hi ei. Tedim ah tua thupha hong tung kik ding hi. Halleluiah. Tua pen ei nopsak nading bek hi lo in ah, gamdangte in hong sim ding hi liang ahi ve. Hong lihla ding uh. En ve maw, Hezekiah lian 60, a neu 1 pan 12 dong tam peuhmah in ah, gamdang mite pen na tuucing na bawngcing ding uh ah hong sawl ding ah, amau hong sepsak ding hi ci. Gamdang mite na lo uh hong khawhsak tangial ding hi ci. Minam dangte in ah, tuate i hauhna pen nuamsa mahmah zo ding hi uh teh. Siang gen mahmah leng tu laitakah i pawlpi sungah nipi simah i sehsuah, i sumpi, i cihcihte khempeuh zong a tam simsim pen gamdang pan mah a, i tu i tate tung pan a i dawl sawn hi mah tawh. Tua dan kiaukiau bek ahi lo, a lom a tanga amau mahmah in hong inn puak hun khat hong om dai ding hi ei. Tua pen thudang dong kipai lo ding in ah, tu laitakah i minsiat i mindaite tawh kuaman hong delh ngeingai lo ding in ah, khanlawhna khauhpi khat tawh. Halleluiah. Cia Khai Suan na cih cu a min zaza tun a mu ta hing cia khangte ciang pang liang dih bel gamdang ten. I BA cia cia pen ko a na zaza hi na. Tuni ang tung a nuam lua ing khong kici ding e. I Tedim khua zong mu ding uh e. Khanlawhna hong kisim ding e. Kelkang a tawmvei sung om zong en va sim sam e ve hang. Hih gamdang thupha i cih pen tua bang danin hong pai ding a. Tembaw pipite tawh van hong kinawn ziahziah dingin ah, nang kiangah tuate hong kikhia ziahziah dingin, tua pen dipkua liangin ah, na lungtang ling liangin ah, na ang sungah hong kipuak ding hi ci. Excite phial ding hi ta hi ve. Thupha tam lua mahmah. A kisial lamin hong gen, hong ngaihsun het kei un la maw. Tua pen themkhat ka cep, i cep khaknate lakah khat. Tununga Yangon hong kisam in ah va pai. Inn pan ah nai 9 pawl a pai in ah, dingkhia in ah. Kamboja banmai ka tun ma deuh uh a e. Suinaga mai khong ka tut laitak uh a, phone trit cin ah hong ging. Ka et leh message hong lut. Kamboja bante in ah na sum ding hong tung hi, hong ci. Khol lo, mawtaw khawlsak lian in ah, taisuk in ah, thoh zen kei ve vo. Gamdang pan. Pasian in a kul dandan a vai hong hawm lo peuhmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Vanpi le leipi ka lok ding a note kiangah thupha nam khempeuh kong tungsak ding a ci zong tua Pasian mah hi. Migilote in ah a sep si ding a, a neihsa kham le ngunte, a nik a puan a cian venvante pen Pasian a lungdamsakte tung kipia ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I mivomte, i khamul neite, a biangmulte, i Pasian thei lote hauhna, kham le ngun khempeuh hun ngatte Pasian kei hong lungdamsakte tung ka luai ding ci. Tuate tung kong khin phei ding ci ve aw. Halleluiah. Tua hi ciangah tuate tawh thabai lo zaw dingin i Pasian maizonna, i Pasian lungtang a tuak dingah ei na nungta ding. Pasian in nang thupha hong pia nuam. Tua pen nang khang khat beek nuam hong sa kha lecin, khang khat ah tawlkhat sung beek ne kha lecin cih hi lo in ah, midangte i hamphatna dingah nang thupha, thupha dang a kha hong zang ding hi liang hi vaw. Pasian hong deihna pen Abraham thupha a piakna zong amah a zi a ta tawh nuamsa ta teu hen ci hi lo in, minamte i thupha dingin nang kong teel ci. A um lo mite, a nei lo mite a nangawn pen nang tung panin a kizekkhia dingin ah Topa'n Isaiah 61 a neu 5 le 6na zong tua mah na na ci sinsen ei, gamdang. Tua hi men tun laitakin ah i Kawlgamah i nuntakna, i kalsuanna, i ngah hamphatna tampi tampi tak pen gamdang pan hi. Tua hi men i zon ding pen dollar hi lo, Pasian. Amen. Dollar hi lo, Pasian. I nget ding pen tua party te kah henla, tuate kia henla, tuate kiman henla, tuate kigawlkhai mang hen cih thute pen ei tawh kisai lo in ah, Pasian tungah a hoih a belhtak kumpi hong pia o le, Topa ci-a thungen ding. Tuate tungtawn ah Pasian ei hong hamphatsak ding. I leitang ngiat aman thupha hong piaksak ding. Halleluiah. Tua hi men tu laitak a den a i gensa mah bangin ah i Kawlgam sungah mangeng tetmuh ci-a mah tawh, gal le sa, dipkuat patauhna, thauging a tuamtuam a munmun ah a om teng hong dai dingin, gamdangte hong muhsualna khempeuh thupha a zah tampi a Topa in hong dipsak kik dingin, ei mahmah ngiat a ci thei, a cidam a hong siam ding, i leitang ngiat ei an hong kham dingin. Halleluiah. Gamdang pan a zong thupha tampi takin ah hong nungdelh ding, hong zuan ngiat ding, tua pen Pasian hong kamciam ahih manin, keima min a a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin, thungenin, ka mai hong zong a, a gitlohnate panin a kikhel uh leh, keimah in vantung panin ka za ding a, a mawhnate uh maisakin a leitang uh ka hoihsak ding. Tua hi men tuni-in ah Topa mai-ah kiko in ah thungen khawm ding hi hang. Topa mai-ah thungen khawm ding hi hang. Hih pen hun khak nading a ka ci kei, kilamdanna khat a piangsak ding tuni-in thungen ding hi hang ei. Thungen ding pen Pasian in ah midangte zang lo. Bata pawng zong suhtawng buaite hi lo. Nga na mah pian tamo do. Nga lu do di suhtawng mah me. Bata pawng zong suhtawng mah phaya phi phi ram ho bau. ကျွန်တော် ကန့်ကွက်တာ မဟုတ်ဘူးနော်။ ကျမ်းစာက ဒီတိုင်းပဲ ပြောတယ်။ ကျွန်တော် ယုံကြည်သူများရဲ့ ဆုတောင်းခြင်းကို ဘုရား နားညောင်းတဲ့ ဘုရား ဖြစ်တယ်။ ဘုရားလူတွေရဲ့ ဆုတောင်းခြင်း၊ ဘုရားနာမ၌ သမုတ်ခြင်းခံတဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့ နာမကို စွဲပြီး ခရစ်ယာန်လို့ အခေါ်ခံရတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်သူတွေရဲ့ ဆုတောင်းသံကို နားညောင်းဖို့ အဆင်သင့် ဘုရားရှင် ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် Halleluiah. I Topa kiang kiko ding, tua in ah kilamdanna hong piangsak ding. Tu laitak a i thuzak zelzul, thuman thutak pen koi takah a om tam maw? Thukhenna munah thuman a om tam? I gam sungah daihna taktak a om hiam? Gal le sa mah in dipkua patau i omna gam ahih lai kha leh tua pan tuni a i thungetna in hong suaktasak ding hi ziau leh le. Pasian in tua ci lai phot uh a ci a dang om lo, thungen ding ci lel. Amen. Amen. Numeite khat kia khawng vak daldal se dah un. Thungetna mual nangawn gen thei om lo hi. Khempeuh Jesu min tawh phiat siang ding. Mun khempeuh a nuam mahmah leitang suak ding, gam suak ding. I gam sungah siatna veng ding. Mite i pahtawi, mite i zahtak, mite i thupi sim, minam le gam i suah dongin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hei, halleluiah. Tua a dingin a Topa tung kiko khawm ding hi hang. I la saksak pen mah ka lungsim hong suak te ta vo. Pasian in ei thupha hong piak teh sit nei lo a hong piak ahih mah bangin ah, ei zong sit nei lo a vekpi mah sangpha ding e. Hampha ding. Tua tungtawn a maipha le thupha ngah ding. Tua tawh Pasian a dingin a nungta ding. Dingto ni le. Halleluiah. I Topa sisan malkhat kicing lel napi in a veka hong buakna pen, ama thupha pen sit nei lo hong pia nuam i Topa hi e. Piak theih khempeuh hong pia i Topa hi e. Tua hi mah ama lungtang panin ah ei zong biakpiakna ama tungah piak. Halleluiah. Ka sisan malkhat kicing